Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ la leh ga laˇ ve awˬ bon pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ ve hk'e, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai htaˇ, awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a piˇ-oˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ December ha pa 6 nyi, shiˉ peuˬ 3 nyi, hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 17 maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Laꞈ haˉ g'a ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ maˬ hpehꞈ-oˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ k'o, g'aw tuˬ ve Liꞈ hpu g'a cawˬ ve yoˬ. Bon lawˬ hkawˇ g'a cawˬ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ kaꞈ g'a cawˬ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ kaꞈ maˇ cawˬ, bon lawˬ hkawˇ kaꞈ maˇ cawˬ, leh g'aw tuˬ ve Liꞈ hpu kaꞈ maˇ cawˬ k'o, chi ve htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve hpaˍ shaˍ awˬ liˇ teˇ maˬ tehꞈ shawˍ maˇ hpehꞈ. Chaw Hkriꞈ yaˇ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, bon lawˬ ve k'oˆ ve chi lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve kanˉ lonˉ ma teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a maˇ k'oˆ, bon lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a te ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ bon lawˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 12:2 awˬ hk'aw lo, Iˉtaˍliˍ ve maꞈ poˍ Kawˍneˍliˆ leh yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ yehˬ k'a bon lawˬ ve htaꞈ te ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ bon lawˬ ve k'o, awˬ moˍ awˬ cuˇ bon lawˬ ve kaꞈ g'a k'awꞈ te ve. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 1:14, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 4:24 teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ taˍ leh, teˇ nyi le G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh bon lawˬ chehˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Chi pa taw bon lawˬ ve k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ ve, yehˬ k'a cawˬ ve, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ cawˬ ve hk'e, yehˬ hk'aw lo kaꞈ bon lawˬ ve, bon yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ bon lawˬ ve, awˬ baˬ hpawˇ heh puiˉ hk'aw suh kaꞈ hk'aˬ ve teˇ kaˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui bon lawˬ ve htaꞈ te g'a ve yoˬ, te hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to kaꞈ bon lawˬ tuˬ awˬ pon maˍ taˉ laˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6:9 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Luˉkaꞈ liꞈ 11:1 leh 4 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e g'a te lawˬ tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ hk'a leh maˍ laˇ ve pa taw, bon lehˬ maˇ lawˬ leh maˇ hpehꞈ. Bon lawˬ ve maˇ cawˬ k'o, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ maˇ cawˬ, hpaˍ shaˍ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ heˆ. Leuˉ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bon maˇ lawˬ k'o, G'uiˬsha htaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Chi pa taw yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ k'oˆ ve, awˬ caˉ maˇ cheˆ bon lawˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ bon lawˬ ve htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve. Chi pa taw bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ponˬ laˬ htaˇ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, laꞈ haˉ g'a ve cawˬ ve, maˇ maw maw gaˬ htaˇ g'a ve cawˬ ve, a ciˉ kaꞈ maˇ g'a-o ve cawˬ ve, bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ chi le. Chi pa taw chi teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw lo, bon lawˬ k'o laꞈ haˉ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve pa taw, laꞈ haˉ g'a ve bon lawˬ hkawˇ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Awˬ lawn pon teˇ maˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 24 maˬ ka naˉ 1 leh 61 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Aˍbraˍhanˍ mawˇ la ve teˇ yanˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ htaꞈ, Iˉcaˆ htaꞈ awˬ miˇ ma ca piˇ tuˬ yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ htaꞈ Meˍsoˇpoˉtaˍmiˆ mvuhˇmiˬ hk'aw k'ai leh yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi geh k'ai leh ca cai tcuh ve. Yaˇ taw awˬ ceˬ paˍ chi ve kaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ ve pfuhˍ teh k'o hawˉ laꞈ sheh teh leh hkanˍ-oˬ ve pa taw, oˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ bon lawˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 24:12 leh 14 awˬ hk'aw lo g'aw nyi, Ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ Aˍbraˍhanˍ hpanˍ ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi yawˇ ve yaˇ paˍ htaꞈ ka piˇ tuˬ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ, choˬ kaˬ lo iˉ kaˆ naˬ bawˬ awˬ hk'aw lo laˬ k'o, ngaˬ yawˇ kaꞈ iˉ kaˆ lawˬ dawˬ htaˇ iˉ kaˆ taw laˇ tuˬ yoˬ. Taw laˇ tcuh peuˬ k'o, ngaˬ ve kaˬ laꞈ oˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ iˉ kaˆ nyiˇ taw laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ tcuh-oˬ naˉ, oˇ hk'e k'oˆ laˇ k'o, chi teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ngaˬ ve awˬ ceˬ paˍ ve yaˇ paˍ nawˬ leuˆ yuˬ-a ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh yawˇ bon lawˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ a shu laˬ le k'o, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ laˬ ve yawˇ Reˍbeˍhkaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hpaˇ chi iˉ kaˆ lawˬ dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ ha leh k'a taw piˇ ve, peuˬ hk'awꞈ nawˉ a htoꞈ ma k'oˆ le, nawˬ ve kaˬ laꞈ oˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ iˉ kaˆ nyiˇ taw piˇ shaˍ k'oˆ leh, naˬ bawˬ lo yaꞈ leh iˉ kaˆ k'awꞈ nyiˇ taw piˇ ve. Yaꞈ sheh bon lawˬ-a ve hk'e le, chi teˇ hkui teˇ laꞈ haˉ awˬ hk'aw lo hk'a caˆ-e G'uiˬsha te piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. A htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve pa taw yoˬ. G'uiˬsha, Aˍbraˍhanˍ ve G'uiˬsha-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ lawn hk'a leh yeunˇ leh yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceˬ paˍ bon lawˬ ve chi laꞈ haˉ hpehꞈ la g'a ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve bon lawˬ hkawˇ ngaˬ hui lawˬ k'o, laꞈ haˉ lawˬ ve hk'e le, laꞈ haˉ g'a ve yoˬ mehˍ. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ, Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 12 leh 14 awˬ hk'aw lo, Yawˇshuˆ lehˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo yawˇ bawˆ loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo Aˍmawˇriˆ jawˇmawˇ ngaˇ g'aˇ tehꞈ k'oˆ ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ jawˇmawˇ, Heˍbronˍ jawˇmawˇ, Yaˍmoˆ jawˇmawˇ, Laˍhkiˇshaˆ jawˇmawˇ leh Eˇgaˍlonˍ jawˇmawˇ ngaˇ g'aˇ pawˇ daꞈ leh Yawˇshuˆ htaꞈ ca bawˆ la ve chi awˬ le, Giˇbonˍ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lo hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ ngaˇ g'aˇ htaꞈ g'a bawˆ ve pa taw, bawˆ maˇ g'aˇ mvuhˇ nyi kaꞈ mvuhˇ kaꞈ loꞈ-e la yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Giˇdoˍ chi a htoꞈ ma k'oˆ, Yawˇshuˆ chi Aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, Yawˇshuˆ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve chaw, Mvuhˇ nyi-oˬ, nawˬ g'aꞈ Giˇboˍ venˇ hk'oˆ lo jehˇ taˍ-oꞈ. Ha pa-oˬ, nawˬ kaꞈ Aˍjaˍronˍ hk'oˆ hk'oˆ lo jehˇ taˍ-oꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ nyi chi kaꞈ jehˇ sheˍ ve ceˇ. Ha pa kaꞈ jehˇ sheˍ ve k'oˆ gaˇ ve, awˬ yanˇ jehˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ jehˇ ve pa taw mvuhˇ maˇ hpeuꞈ-e naˉ, mvuhˇ maˇ hpeuꞈ-e pa taw, Yawˇshuˆ chi yawˇ maꞈ bawˆ leh, jawˇmawˇ ngaˇ g'aˇ chi ve hk'a peu-eˬ htaꞈ te luˬ piˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Chaw G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ taˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha Yawˇshuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'e, Ngaˬ nawˬ geh chehˇ ve, Moˉseˍ geh chehˇ hk'e nawˬ geh chehˇ ve, taˇ kawˆ taˇ dawˇ hkiˉ, awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ haꞈ haˉ nyi ma cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ ve hk'e le. G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, laꞈ haˉ lawˬ ve, laꞈ haˉ mvuhˇ nyi kaꞈ jehˇ ve, ha pa kaꞈ jehˇ ve, awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ jehˇ ve, mvuhˇ maˇ hpeuꞈ-e ve, mvuhˇ maˇ hpeuꞈ-e ve awˬ yanˇ g'aw zuhˬ laˇ pa taw, Yawˇshuˆ maꞈ bawˆ g'aˇ ve, laꞈ haˉ lawˬ ve, laꞈ haˉ awˬ bon g'a ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve. Shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 1 tehꞈ 11 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ uˉ peunˍ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ naˬ jaˇ leh suh la paˇ neˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ, Iˉsaˍyaˆ laˬ ve yoˬ. Nawˬ g'a suh tuˬ ceˇ. Nawˬ peuˬ k'o a shu jawˇmawˇ te tuˬ ve hk'a lehˬ gu taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ leh tawˆ-e ve, hawˉ yehˬ hk'aw tawˆ-e ve, Heˍsaˍkiˆ chi g'oꞈ pa hpawˇ lo hpfuhˇ a hpfuhˇ a leh G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve, G'uiˬsha hkawˇ na ve, G'uiˬsha ve daꞈ ve kanˉ te ve, yawˇ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ tuˬ bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍyaˆ tawˆ-e ve hawˉ yehˬ awˬ baˬ kaꞈ maˇ gaˬ sheˍ, teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve, G'uiˬsha k'oˆ ve, Nawˬ htaꞈ maˇ suh tcuh laˇ ceˇ, nawˬ htaꞈ 15 hk'awꞈ k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ceˇ k'oˆ ve, teˇ hkui tiˉ ve k'o chaw lawˬ a ve, chaw lawˬ hpehˇ ve ceh teˇ chi k'awꞈ lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ gaˬ la leh, Heˍsaˍkiˆ kaꞈ 15 hk'awꞈ a shaꞈ g'a k'awꞈ caˉ teꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn kaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ ka naˉ 22, 23 awˬ hk'aw lo Peˍtruˆ ve bon lawˬ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po hk'oˆ lo awˉ lawꞈ k'oˍ ciˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, mvuhˇ haw g'uiˬ baˆ g'aˇ hteꞈ taˆ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, veuꞈ k'a hpfuhˇ veuꞈ leh teˇ g'aˇ laˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw ha ku chaw ha ku k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ chaw ha ku mehˆ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Peˍtruˆ chi htoꞈ ma k'oˆ le, Jawˇmawˇ nawˬ yoˬ k'o ngaˬ nawˬ geh laˬ tcuh laˇ k'oˆ ve, ha laˬ k'oˆ piˇ ve chi pa taw Peˍtruˆ haw loꞈ k'oˍ hk'aw tawˆ e leh iˉ kaˆ hk'oˆ yaꞈ k'aw juˇ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ haw g'uiˬ baˆ teˇ hpaˍ g'a mawˬ htaˇ kawˆ jaˇ ve pa taw, iˉ kaˆ hk'aw tuˬ loꞈ e ve, tuˬ loꞈ e ve teˇ yanˇ, Jawˇmawˇ ga laˇ-oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˆ, ngaˬ ga laˇ-oˆ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˆ k'oˆ ve ceh tiˉ g'a lawˬ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi laꞈ sheh che peuˬ leh Peˍtruˆ htaꞈ g'awˬ tawˆ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve laꞈ haˉ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ moˍ shawˉ pehꞈ ga laˇ hpaꞈ nyi a ca g'awˬ tawˆ la maˇ k'oˆ chehˇ, laꞈ haˉ chi k'o lo ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ, Jawˇmawˇ ga laˇ-oˆ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ k'oˆ a laꞈ haˉ ga piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, ga laˇ-oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ-oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˆ, G'uiˬsha awˬ ga laˇ-oˆ mehˍ, Yeˍsuˆ awˬ ga laˇ-oˆ mehˍ, Yeˍsuˆ ha k'aˉ laˇ-oˆ mehˍ, G'uiˬsha gu na-e laˇ-oˆ mehˍ k'oˆ ve, chi suhˉ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ peu-eˬ ceh nawˬ lawˬ a kaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve k'o, laꞈ haˉ nawˬ htaꞈ ga laˇ ve yoˬ. Nawˬ bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha laꞈ haˉ na yuˬ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 17 leh 18 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇliˇyaꞈ lehˬ chaw yaˇ hpehꞈ ve kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ tuˬ bon lawˬ htaˇ, shehˆ hk'awꞈ leh ha pa hkawꞈ maˬ bon mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ. Bon k'awꞈ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ tuˬ bon teˇ pawˆ k'awꞈ lawˬ htaˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve g'a mawˬ ve. Chaw Liꞈ hpu piˍ awˬ ceuˬ k'o hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ Liꞈ hpu suhˉ k'o tcuh yaˇ uiˍ Yaˍkoˆ bon maˍ ve k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui bon lawˬ k'o lawˬ ve hk'e le, laꞈ haˉ te laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu hk'aw hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15, 16 hk'aw lo ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui bon maˇ lawˬ sheˍ. Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ k'o, nawˬ hui hk'a peu-eˬ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw, aˬ htoꞈ ma kanˉ maˇ k'oˆ, hk'aˬ teˇ kaꞈ awˬ gaˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ taˇ leuˇ. G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ taˇ leuˇ. G'uiˬsha awˬ ga laˇ k'oˆ tuˬ taˇ leuˇ. Bon maˇ maˇ lawˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aˇ va chehˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ k'o, ngaˬ hui ve nyi ma uiˍ ve, caˆ meuˍ ve, hkuiˍ meuˍ ve, nyi ma maˇ zuhˬ ve, maˇ yeunˇ hkanˍ puiˉ ve, hkawehˉ ve, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve, a shu yawˇ awˬ to po ca ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ mehˉ k'ai ve ngaˬ hui bon lawˬ caˍ jaˇ k'o, bon lawˬ caˍ jaˇ leh lawˇ hpaꞈ uiˍ jaˇ, bon lawˬ caˍ jaˇ leh nyi ma maˇ zuhˬ, bon lawˬ caˍ jaˇ leh shu aꞈ hkawehˉ puiˉ jaˇ, bon lawˬ caˍ jaˇ leh a ciˉ kaꞈ maˇ yeunˇ hkanˍ, maˇ yeunˇ hkanˍ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ chi mawꞈ k'aw meuˇ ceh bon lawˬ ve chaw hpehꞈ ve, nyi ma hk'aw bon lawˬ ve chaw maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, bon lawˬ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui nyi ma co ha hk'a peu-eˬ awˬ to kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw biˇ la leh chi teˇ hpaˍ mehˉ k'ai ve yoˬ. Laꞈ haˉ lawˬ k'o, laꞈ haˉ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Leuˉ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh lawˬ ve bon lawˬ hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha laꞈ haˉ na yuˬ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh bon lawˬ ve bon lawˬ hkawˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ bon lawˬ ve bon lawˬ hkawˇ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon lawˬ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha na yuˬ leh, yawˇ te tuˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo laꞈ haˉ awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve pa taw, laꞈ haˉ g'a ve bon lawˬ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Chi awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ ve taˇ leuˇ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ-oˆ. Maw la htehˆ g'a ve bon lawˬ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Nyi ma maˇ luˬ leh bon lawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui lawˬ kaꞈ maˇ g'a ve cawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ te a ve pa taw maˇ g'a ve yoˬ. Lawˬ leh maˇ g'a ve bon lawˬ hkawˇ maˇ cawˬ. Laꞈ haˉ g'a ve hk'awꞈ nawˉ e g'a ve peu daꞈ ve pa taw, laꞈ haˉ loˍ ve awˬ yanˇ htaˇ laꞈ haˉ G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ pon, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha hpawˇ lo jiˆ k'awꞈ la leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ puiˉ ve leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon pa taw, teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˉ peuˬ. Zuhꞈ kuiˬ hk'aw nawˇ la peuˬ. Awˬ to awˬ tcuhˉ awˬ caˇ awˬ g'awˇ ma htaꞈ taˍ leh k'awehˇ lawˬ-e teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ tuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon piˇ laˇ peuˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, mvuhˇ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ ve teˇ yanˇ htaꞈ leh meuˇ naˆ ve zuhꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ nyi ma g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ g'a k'oˆ g'a yaw g'a maˍ g'a sheˆ g'a dawˇ ve g'a te ve, kanˉ hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, venˇbaˆ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ ga laˇ ve hk'e te tuˬ gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ leh, ngaˬ hui g'a maˇ hpehꞈ htawˇ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e, G'uiˬsha piˇ laˇ leh G'uiˬsha bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh chiˇ mvuh chiˇ aꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yaꞈ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ htaꞈ g'a taˍ ve htawˇ, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ nyi ma luˬ tuˬ, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, hawˇ ve awˬ beuˬ g'a pfuhˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ cehˬ hk'e ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ leh ngaˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ htaꞈ ponˬ laˇ chehˇ ve hk'e, yehˬ k'a teˇ hpaˍ ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ htaꞈ kaꞈ yaꞈ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, yuˬ poˬ yuˬ mehˉ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ ha naˬ gawˬ leh naˬ gu chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ na-e la tuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na-e laˇ-oˆ. Awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi maˇ luˬ chehˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ loˍ ve awˬ bon piˇ laˇ tuˬ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo G'uiˬsha ve yaˇ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ puiˉ la hpehꞈ tuˬ htawˇ awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poꞈ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˬ nyiˇ teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ leh, yehˬ k'a awˬ hpawˇ miˇ awˬ kaˬ lo loˍ ve teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la ve awˬ bon, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve henˇ ve jawˬ ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ ve hk'aw uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon, yehˬ k'a hk'aw chehˇ taˍ ve chaw mawˇ aˬ poꞈ a pi htaꞈ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha caˇ meh dawˬ meh zuhꞈ meh k'a meh cawˬ leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te leh teˇ nyi kehˉ teˇ nyi uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve kanˉ htaꞈ te kuiˬ teˇ kaˬ le lo haiˬ ve le hk'aˬ htaˇ kaꞈ te luˬ chehˇ ve pa taw, neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ g'a pa k'ai tuˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ tuˬ ga laˇ sheˍ. Mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ ve hk'e, mehˆ shiˍ mawˬ ve g'a tawˍ daꞈ ve beˬ ve lawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ vuiˬ hk'a shuˍ shuˍ laꞈ lehˉ leh aˉ puiˉ kaꞈ hk'a shuˍ awˬ tawꞈ ma maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ ha hpu G'uiˬsha ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh sheh yuˬ laˇ-oˆ tehꞈ, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve daꞈ jaˇ ve yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ hk'e haiˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo yaˇ laˇ ve, yawˇ ve k'awˇ jawˇ htaꞈ lo kaꞈ tehꞈ taˍ leh, yaˇ ehˉ hk'a shuˍ paw la ve yoˬ. Ngaˬ ve htaiˍ hkawˇ paˍ yaꞈ nyi paw la peuˬ. Mvuhˇ naw tcuh yaˇ hui yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ. Nuˇ nehˬ ve hk'aw lo yawˇ paw la ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ co co awˬ meꞈ cawˇ piˇ-oˆ, awˬ meꞈ cawˇ piˇ. Mvuhˇ naw tcuh yaˇ hui k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ na sheˍ. Yeˍsuˆ paw la ve awˬ lawn k'a chehˇ ve, miˬguiˬ chaw yaˇ po ha lehˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ kaˬ le ca hto piˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve htaiˍ hkawˇ paˍ yaꞈ nyi paw la peuˬ. Mvuhˇ naw tcuh yaˇ hui yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ. Nuˇ nehˬ ve hk'aw lo yawˇ paw la ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ co co awˬ meꞈ cawˇ piˇ-oˆ, awˬ meꞈ cawˇ piˇ. G'uiˬsha bon pa taw chi beuꞈ ngaˬ g'a ponˬ peuˬ. Venˇbaˆ naˬ hoꞈ ve hk'aw lo g'a ponˬ peuˬ. Chi beuꞈ awˬ g'euˆ hk'aw ngaˬ g'a te chehˇ peuˬ. Yawˇ ve awˬ bon ca chiˇ mvuh yoˬ.